Ayat kedua, ketiganya baru ada intro. Semuanya nanti begitu kalau yang tiga ayat. Tapi kalau yang dua ayat tetap ada intronya. Dari ayat pertama sama ayat kedua ada intronya. Terima kasih buat perhatian kita semua. Selamat pagi, selamat beribadah. Tuhan Yesus menyertai kita. Amin. Selamat hari Minggu ma hubanta ganup. Selamat datang, ihatahon hubani nasiam na baru pertama sekali dihut maribadah atau kebaktian di GKPS Harapan Indah, anggo adong, dan selamat hubani nasiam. Goran ni mingguta sadari on, ai ma minggu on dobkonsi Epiphanias. Topik mingguta, idilo laho mangkaholongi atau dipanggil untuk mengasihi. Kebaktianta memakai model A. Kebaktianta nari orang hubanta untuk marsaat teduh. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya, nomor 450, ayat 1 das hubani 3. Ayat 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do panondang pakon haluahon bangku. Mintor bani ise ma mabiar ahu? Jahowa do batar-batar ni goluhku. Bani ise ma ahu gobir? Sada do hupindo humbani Jahowa, ai do na hupindahi, ase boi ahu marianan i rumah ni Jahowa, sadokah manggoluh ahu, laho paidah-idah hinajenges ni Jahowa, laho marsombah i rumahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, domma ipatalar Ham hadirionmu marhiteihon Jesus Kristus Tuhannami, mambahen gabe tangkas panandeonnami Bamu. Ham do Jesus sipaluah bannami jolma pardosa bagal on. Halani ai, pargogoi Ham ma hanami manombah Ham ibagas tonduy pakon hasintongan, ase parsombahannami on gabe hasangaponmu anjaha pasu-pasu bannami. Marhitei Jesus Kristus sipaluah in, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 53, ayat 1 das hubani 2. Ayat 2. Tangihon hita ma titah ni Naibata na palimahon das hubani na pasapuluhkon pakon artini. Titah na palimahon. Maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomhon, ulang ho mamunuh. Na papituhon, ulang ho marbangkis. Na paualuhkon, ulang ho manangko. Na pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasapuluhkon, ulang ho, ulang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, ulang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu. Barang na rakonsi dalahi, barang na rakonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonaha do artini ai? Sonon do. Ibagas biar, holong ampa tenger ni uhur bani Naibata ma hita, mangkaholongi na matorasta. Sibalosan do sidea anjaha maningon tipak do parlahouta dompak sidea. maningon holong do uhurta bani sagala na manggoluh, pinahan sonai age suan-suanan, marhitei na manramotkon janah manjaga haganupan in. Maningon ijaga hita do hapansingon ni daging pakon tonduyta, anjaha bani halak na marhajabuan maningon ijaga ma homa hapansingon ni parumahtanggaonni. Ulang ma mangkasiholhon parbagian ni hasoman na lang tiba dalanni. Anjaha hasonangkon hita ma na adong banta. Maningon hormat anjaha porman ma hita marparlaho dompak hasomanta jolma. Ulang manipu, anjaha maningon irante hita do dilahta humbani hata-hata na so sintong. Siurupan do age hasomanta laho manramotkon arta pakon sidonganni. Anjaha maningon ihargaon hita ma do hasomanta pakon na adong bani. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, sai pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titah-Mu ai. Amen. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 350 ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das humbagas uhur nami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirion nami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham, humbani gok ni uhur nami, humbani putih ni ateate nami, humbani gok ni tonduy nami, ampa humbani bois ni gogoh nami. Goluh nami seng romban humbani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas diri nami. Seng tarponopkon hanami dosa nami pakon palanggaron nami in. Ai talar do in haganup i lobei-Mu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobei-Mu, mamboan haganupan dosa ampa hahurangan nami in. Maidop ma uhur-Mu bennami. sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma Tonduy-Mu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani haganupan na sadokah ni dokahni, na binagahkon-Mu bani sagala na porsaya bani Anak-Mu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amin. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, Baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget marringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiari. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganupan dosanta. Halani ai, pataridohon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na baen. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma kuria, janah mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 353, ayat 1 pakon 4. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Korin 13, 1 Korin 13 ayat na parlobei das humbani ayat na patoluhon. Sonon ma hata ni Naibata. Pasal holong ni uhur. Porini pe husahapkon sagala sahap ni jolma ampa malekat pe, anggo seng adong holong bangku, songon ogung na marolol do ahu, atap giring-giring na mardiri. Porini pe adong bangku sibere-bere panjahaion, anjaha huboto haganup rusia ampa haganup habotohon, anjaha porini pe parhaporsayaon na botul ahu gabe tarpaosor ahu dolog, anggo seng adong holong bangku, na lang do ahu. Anjaha porini hulayak-layakon haganup artaku, anjaha huondoskon badanku ase itutung, anggo seng adong haholongan bangku, sabonar na so marguna do ai bangku. Amin. Martua do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amin. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 490, ayat 1 pakon 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, manarongon na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manghukum halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan. Amen. Hundul ma kuria, janah mandoding ma hita. Paima mandoding hita, tangar hita lobei persembahan koor humbani wanita. Ku tak akan pernah menyerah. berhenti percaya. Sekalipun melupakanku, Kau menuntun langkahku. Ku tak pernah sendiri. Kau tak tinggalkanku. Ku tak akan pernah menyerah sampai kulihat Kau bekerja. Sai hupuji Ham halani in, layak Tuhan hasari. Sai sisir do Ham tongtong, in patusahon goluhku. Sonari tangar hita ma tingting kuria ta on ibagas na saminggu on. Salom. Salom. Horas ma hubanta haganupan. Horas. Horas ma nasiam na i lantai dua, pakon na i rumah. Selamat beribadah ma hubanta haganupan. Selamat melayani hubani Bapak Ketua Kantor Desa. Andohar ma tongon pelayanan ni ham lebih, na diberkati homa ni keluarga. Tingting banta sadari on na masa pakon na laho sipamasaon. Na parlobei posisi keuangan jemaat. Total kas minggu berjalan 5.333.134 rupiah. Duit na masuk sadari on, Minggu tanggal 30 Januari 2022, na pertama, BNU NN untuk kas pembangunan 100.000 rupiah, untuk kas jemaat 100.000 rupiah, total 200.000 rupiah. Na paduahon, BNU Nyonya Damanik boru Turnip untuk kas pembangunan 1 juta rupiah. Na patoluhon, BNU Marcel Saragih untuk kas pembangunan 100.000 rupiah, untuk kas sektor 50.000 rupiah, untuk kas kuria 50.000 rupiah, total 200.000 rupiah. BNU dari Tumpuan Simalungun untuk kas kuria 100.000 rupiah. Na paonomhon, BNU keluarga John Berry Purba untuk persembahan bulanan Januari 100.000 rupiah, untuk kas sekolah minggu 50.000 rupiah, total 150.000 rupiah. Na papituhon, persembahan bulanan keluarga Luster Damanik 100.000 rupiah. Keluarga CSY Asriani Purba untuk galangan anak sekolah minggu Saragih, sekolah minggu Sarah Saragih 50.000 rupiah, untuk persembahan bulanan 100.000 rupiah. Na pasiahkon, galangan Brian sekolah minggu 30.000 rupiah. Na pasapuluhon, keluarga Edi Tondang persembahan bulanan Januari 100.000 rupiah. Na pa-11-hon keluarga CSY Erikson Manurung, persembahan bulanan untuk Januari 100.000 rupiah. Galangan sekolah minggu Gracia Manurung 50.000 rupiah. Total 150.000. Banggal ni uhur atau BNU pengadaan gereja. Pertama, keluarga Samas Janerson Damanik 2 juta rupiah. Kedua, keluarga Samas Hanserje Munte 2 juta rupiah. Ketiga, Naposo Andreas Munte 3 juta rupiah. Keempat, keluarga Sintua Ricardo Purba 2 juta rupiah. Kelima, keluarga Simpson Sinaga 1 juta rupiah. Keenam, keluarga Henry Sinambela 200.000 rupiah. Ketujuh, keluarga Sintua Jarisden Damanik 100.000 rupiah. Delapan, keluarga Sintua Hamonangan Purba 1 juta rupiah. Kesembilan, keluarga CSY Maruli Haloho 500.000 rupiah. 10, keluarga John Berry Purba 100.000 rupiah. 11, keluarga Sintua Ronaldo Sitopu 1 juta rupiah. Ke-12, keluarga Sintua Sahat Simarmata 1 juta rupiah. Ke-13, keluarga Daniel Simarmata 100.000 rupiah. Ke-14, keluarga Gustar Damanik 900.000 rupiah. Ke-15, keluarga Mangara Simanihuruk 1 juta rupiah. Ke-16, keluarga CSY Asriani Guru Purba 100.000 rupiah. Ke-17, keluarga CST Romanson Purba 400.000 rupiah. Ke-18, keluarga Sintua Ferry Nelson Sinaga 100.000 rupiah. Ke-19, keluarga Rudiwat Sembayak 500.000 rupiah. Ke-20, keluarga Priama Damanik 100.000 rupiah. 21, keluarga CSY Rickson Manurung 200.000 rupiah. Jadi total duit na masuk sadari on 19.480.000 rupiah. Sai pasu-pasu Tuhan ma tongon bani parroh ni duit ai sesuai hubani keperluan untuk pelebaran kerajaan Allah. Tingting na masa pakon na laho sipamasaon. Na pertama, ibadah anak sekolah minggu tanggal 30 Januari 2022, kelas besar jam 9.30 WIB di lantai 3. Petugas MC Kakak Kiki Simarmata, firman Kak Elverida Payung. Kelas kecil jam 18 WIB via Zoom. Petugas MC Kak Marcella Haloho. Firman Kak Ana Sinaga. Kedua, rapat pengurus dan anggota Konferia GKPI akan dilaksanakan pada hari ini, tanggal Minggu 30 Januari 2022. Waktu selesai ibadah Minggu. Topik persiapan acara ibadah pesta pembelian gedung gereja GKPS HI. Ketiga, sermon hadomuan guru sekolah minggu se-Resort Cempaka Putih akan dilaksanakan hari tanggal Selasa 1 Februari 2022 jam 19 WIB, tempat via aplikasi Zoom. Keempat, seksi na maposo akan menyelenggarakan kegiatan penggalangan dana untuk ibadah bona tahun, yaitu mengadakan bazar kue, mayones, pisang Goreng yang akan diselenggarakan pada Minggu 30 Januari 2022. Kelima, seksi na maposo mengundang seluruh hasoman na maposo GKPS Harapan Indah untuk bersama-sama terlibat dalam rapat laporan pertanggungjawaban 2021 dan keuangan 2021 yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 5 Februari 2022, waktu jam 19 WIB, aplikasi Zoom. Empat, GKPS HI. Keenam, sermon hadomuan majelis CST SY Resort Cempaka Putih akan dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 3 Februari 2022, waktu pukul 19 WIB via aplikasi Zoom. Ketujuh, ibadah persungguhan GKPS HI akan dilaksanakan pada hari Jumat 4 Februari 22, waktu jam 19.30 WIB. Perambilan pendeta, agenda, doding, tuan rumah, sektor, tempat GKPS HI, model D. Kedelapan, seksi inang GKPS Harapan Indah akan melaksanakan kegiatan rapat pengurus inang tanggal 4 Februari 2022 jam 19, tempat GKPS HI. Kedua, PA inang Rabu tanggal 9 Februari 2022 jam 18.30 di GKPS Harapan Indah. Kesembilan, rapat majelis akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 6 Februari 2022, waktu setelah ibadah Minggu. Tempat GKPS HI, materi laporan kerja kegiatan 2021. On tingting na paduahon. Ya, paduahon. Ke-10, sidang jemaat akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 13 Februari 2022, waktu selesai ibadah Minggu. Tempat GKPS HI. Tingting na paduahon. 11, penyajian keuangan bulanan setiap seksi non kategorial hari Minggu tanggal 6 Februari 2022, dimohon setiap seksi dapat mempersiapkan Yang ke-12, yang hadir sermon lokal Majelis CST SY GKPS HI 26 Januari 2022 bisa kita lihat di warta jemaat. Yang ke-13, tingting tambahan, domma mardalan dear verifikasi keuangan jemaat GKPS Harapan Indah oleh pengurus Resort Cempaka Putih. Nah, yang ke-13, 14, bagi jemaat GKPS Harapan Indah yang rindu untuk memberikan persembahan ibadah Minggu BU dapat memberikan atau melalui transfer ke rekening GKPS Harapan Indah BRI 042401000954568. Hadir beribadah sadari on Bapa 19 orang, inang 25 orang, naposo 13 orang, total 100. 57. Jadi untuk bertugas tanggal 6 Februari 2022, ambilan Pendeta Raja Sinaga, paragenda Thomas Pujani, doding Ketua Peri Sinaga, tingting Ketua Sahat Simarmata, panggalang sada Ketua Jarisden, panggalang dua Thomas Janerson, pemerhati Thomas Hamster, BN, pemusik Eben Sinaga, singer satu Thomas Romaida, singer dua S.E. Asliani. Model ibadah, model C. Jadi lebih jelas, boi ibasa hita bani warta jemaat. Jadi, terima kasih. Nama tingting banta sadari on, na masa pakon laho sama. Martonggo ma hita. Bapa yang di surga, yang kami sembah dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan, kami telah beribadah dari awal pertengahan sampai selesai Tuhan, berjalan dengan baik Tuhan. Ini adalah karena kasih Tuhan kepada kami berlimpah-limpah. Tuhan berikan kepada kami Tuhan kekuatan dan kesehatan Tuhan, sehingga kami bisa memuji dan memuliakan nama-Mu pada hari ini. Begitu juga Tuhan, uang yang masuk pada hari ini Tuhan, kiranya Tuhan uang yang kami terima, biarlah itu Tuhan sesuai Tuhan untuk keperluan pelebaran kerajaan Tuhan. Berkatilah kami Tuhan, keluarga per keluarga Tuhan, agar kami Tuhan lebih melayani dan lebih mengasihi Tuhan, terlebih mengasihi kepada Allah. Kiranya Tuhan, kami ke depan Tuhan, jemaat GKPS Tuhan, lebih melayani dan satu hati Tuhan untuk menambah jiwa-jiwa Tuhan ke GKPS. Begitu juga Tuhan, kami ucapkan terima kasih Tuhan, di mana Tuhan kami sudah membeli gedung gereja untuk permanen Tuhan GKPS Harapan Hidup Tuhan. Kiranya Tuhan, semua jemaat GKPS ini Tuhan, biarlah Tuhan menjadi pelayan-pelayan di dalam kerajaan Tuhan. Terimalah doa kami ini dalam nama Tuhan kami Kristus. Amin. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 400, nomor 248, ayat sada, 5 dan 6. Ham Tuhan Naibata nami, sihol ma manangar hatamu na mapansing in hanami kuriamu, janah ibagas tonggo hanami, ase Tonduymu, Tonduy Napansing ma marhorja ibagas uhur pakon pikiran. Tarima kasih ma Tuhan. Amen. Ambilan banta, firman Tuhan buat kita pada siang hari ini diambil dari Jeremia 1. Yeremia 1 ayat 4 das hubani 10. Ase bahasa hita secara responsoria, bahasa Simalungun tene. Hanami ayat 4, nasiam kuria ayat 5, sonai ma das hubani ayat na pasapuluhkon. Sonon ma tarsurat. Jeremia 1 ayat 4 das hubani 10. Roh do hata ni Jahowa hubangku mangkatahon: Dob ai ningku ma: Ham Tuhan Jahowa, seng huboto naha marsahap, ai poso ope ahu. Ulang ho mabiar i lobei ni sidea, ai Ahu do hasomanmu, laho paluahkon ho, nini Jahowa. Tonggor ma, hupabangkit do ho sadari on mardiateihon bangsa-bangsa ampa harajaon-harajaon, laho mangumpat ampa manreokkon, laho parsedahon ampa mangagouhon, laho padeorhon ampa manuan. Martuah ma halak na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskon. Salom ma hubanta haganupan. Hita hubanta haganupan kuria ni Tuhanta, tontu anggo iurut-urut hita nongkan teks ni ambilanta on, idah hita sonaha Jeremia bani panorang ai, itodoh Naibata ia gabe nabi. Jadi anggo Jeremia on salah sada nabi besar do on bani Perjanjian Lama. Jadi bani panorang ai, memang domma ipilih Naibata ia gabe nabi. Hita haganupan tontu anggo idah hita nongkan sanggah das hata ni Naibata hubani, tontu sungkun hita lobei tene. Sonaha do tongon si Jeremia bani panorang ai. Jadi anggo hata Ibrani ni, na'ar nini, masih muda, poso pe nini ijai, bahasa Ibrani ni na'ar, artini ijai, i toruh ni umur 20 pe ai. Ai ma kira-kira. Jadi boi do idah hita niombahta kan, anggo hita marniombah ma umur 20. Kadang sonari on niombah pe ma 21, 22 isulangi do mangan kan ai do. Ai do bani panorang on. Tapi bani panorang ai tontu idah hita sonaha ma hape das ni pikiran ni si Jeremia, janah ia manolak sanggah ipadas hata ni Tuhan. Ai ma na gabe padaskon hata ni Tuhan hubani bangsa Yehuda. Hal na wajar tontu anggo idah hita bani teks ambilanta on. Tapi aha do na boi ibuat hita hujai? Anggo idah hita nongkan bani ayat 5, paima hutompa ho ibagas partapaan, domma hutanda ho. Ai ma nini Jahowa hubani Jeremia. Anjaha paima itubuhkon inangmu ho, domma hupapansing ho. Anjaha hupabangkit ho gabe nabi bani bangsa. Boi do tarbayangkon hita, sonaha ma perasaan ni Jeremia bani panorang ai. Anggo idah hita ma ni pelayanan ni Jeremia on, anggo ibasa hita tafsiranni, 40 tahun ma masa pelayanan ni Jeremia on. Anggo idah hita sejarah Yehuda ijai, domma lima raja marganti-ganti. Nah, aha na terjadi bani bangsa Yehuda bani panorang ai? Domdom ni uhur. Mengandalkan hagogoon, lang porsaya hubani Naibata. Haganupan goluh ni bangsa Yehuda bani panorang ai, mereka mengandalkan kekuatan. Mereka mengandalkan aha na adong bani sidea. Ai ma situasi na mambahen lambin borat ma hape pikiran ni si Jeremia laho padaskon hata ni Tuhan bani bangsa Yehuda bani panorang ai. Janah ibagas na itodo Naibata ia, aha balos ni Jeremia? Dob ai ningku ma, Ham Tuhan Jahowa, seng huboto naha marsahap. Ai poso ope ahu. Ai ma hape pergumulan na adong bani Jeremia bani panorang ai. Janah anggo iurut hita homa sonaha situasi bani panorang ai, lang homa ipaturut Naibata Jeremia na sihol padaskon hata ni Tuhan. Age pe sonai lemah ni Jeremia, Naibata sirsir. Halani nongkan bani ayat 5, paima hutompa ho ibagas partapaan, artini ibagas kandungan ni inang, domma hupilih ho. Ai ma hape teks ambilanta bani siang ni ari on hubanta. Tontu domu hubani ambilanta on sada kesaksian na ibere Jeremia hubanta, janah ai do homa na berlaku bani goluhta. Anggo adong ma porini hubanta ibere panorang, coba pikirhon ham ma lobei, aha do responmu domu hubani pasu-pasu na dob ondos hubanta haganupan. Tontu anggo idingat-ingat hita mungkin bani parkuriaon sanggah jongjong ma kuria GKPS Harapan Indah, ai sonaha do holi hanami on? Ai boi do holi jongjong kuria Harapan Indah? Anggo mulak hita use hubani jemaat, sonaha do tongon ahu? Lang adong duithu. Aha ma na boi hubahen, Tuhan? Lemah do ahu. Mulak hita homa hubani majelis, sonaha, Tuhan? Ahu lang huboto marsahap. Lang huboto martonggo. Sonaha ma ahu gabe majelis? Sonaha ma hape ahu manjalo calon sintua? Sonaha ma ahu hape manjalo calon syamas? Sonaha ma ahu manjalo syamas? Sonaha ma ahu manjalo sintua? Tuhan, etek-etek pe niombahku. Sonaha ma ahu holi anggo isuruh martugas? Lang boi hudalankon ai. Ai ma hape na terjadi bani goluhta. Janah buei do hape kuria in, anggo bani ari Minggu hita padaskon, ahu porsaya hubani Tuhan Naibata, ganupan, ganupan, ganupan. Gati do hita mangkatahon puji Tuhan. Gati do hita mangkatahon Ia itupa Tuhan. Sungkun hita lobei tongon uhurta. Jeremia ai ipadas do hubani Naibata. Janah Naibata hape mambere respon do domu hubani hahurangan ni si Jeremia. Tontu on ma na gabe bahan perenungan hubanta, na gabe pergumulan hubanta, lang hape itadingkon Naibata hita. Anggo si Jeremia nongkan domma irencanahon Naibata goluhni, sanggah i partapaan pe ia nini. Sonai hita. Lang tontu homa ibagas pikiranta, tarima kasih Tuhan, au hadir i hadapan Indah, sihol hape au pajojokon kuria. Sonaha ma anggo sungkun-sungkun ai ibere Tuhan hubanta bani panorang. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, tontu anggo idah hita teks ambilanta on, domu hubani komitmen atap pe pasu-pasu Naibata, pangkasomanion ni Naibata, nini do. Bani ayat 8 ihatahon do, ulang ho mabiar. Ulang ho mabiar i lobei ni sidea, raja pe ia, panglima pe ia, mantri pe ia ijai, perkuasa pe ia, ulang ho mabiar nini. Kan sarupa ma ai anggo idah hita, ai 2,5 miliar rupia taon da. Ai sonaha do beliau. Tapi nini Naibata melalui teks Jeremia hubanta bani siang ni ari on, ulang ho mabiar. Sada malas ni uhur hubanta, halani domma ipadas sahap ai hubani Jeremia, ulang ho mabiar i lobei ni sidea, ai Ahu do hasomanmu, laho paluahkon ho, nini Jahowa. Ai ma hape sada jaminan ni Naibata, na domma ipatalar hubani Jeremia, janah sihol ipatalar Naibata hubanta bani panorang on. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, buei nongkan alasan ibaen hita domu hubani tanggung jawab, todohon na dob itodoh Tuhan hita sebagai pelayan i tongah-tongah ni kuria in. Tapi melalui ambilanta, isise Naibata hita use. Ase Naibata tetap sirsir mangkasomani hita bani goluhta on. Jadi lang adong be hape sibai habiaranta bani goluh on. Janah anggo bani ambilanta on, sonaha homini hata ni Tuhan bani panorang ai, tunggung ibaen pasu-pasu ai, jadi isurdukkon Jahowa ma tanganni. Anjaha ijamah ma pamanganku, nini Jahowa ma dompak ahu. Tonggor ma, domma hunakkon hatangku hubagas pamanganmu. Lang hita na mamilih hita sebagai majelis. Lang hita na manontuhon hita sebagai anggota ni kuria on. Tapi domma ipasu-pasu Tuhan hita, domma itodoh Tuhan hita, ase boi idalankon hita harosuh ni Tuhan. Lang adong be hape biar ni goluhta on. Age pe mungkin anggo idah hita bani situasi pandemi on, kadang au pe bingung do. Sonai ma hanami, GKPS Sarapan Indah on hundul pe mulai dor-dor, kan ai do. Songon au pe lang marmasker be. Artini hape memang bahat do kerisauan bani goluh on. Tapi ai ma hata ni Tuhan na dob ondos hubanta kuria GKPS Sarapan Indah, age na i lantai dua pakon na i rumah. Tontu domu hubani ambilanta on piga-piga na sihol idalankon hita bani goluhta on, domu hubani pasu-pasu pangkasoman ni Tuhan, na pataridahkon domma itodoh Naibata hita mulai humbani i partapaan bani goluhta. Na parlobei boi idah hita, ase hape ganup jolma manggoluh ibagas rencana ni Tuhan. Jadi ulang hita artini bani goluh on, pikiran tibo hita, ah, au susah do, sonon ma au, lang pala be na gereja in. Apalagi laho mamboli ruko, butuh ma duit, ya, ah, lang pala roh au sadari on. Ai holi isungkun au use sadia banggal ni uhur ni ham nini. Lang hape sonai. Hata ni Naibata, sihol hape hita manggoluh ibagas harosuh ni Tuhan. Parsaoran na jenges boi do taridah bani na roh hita bersekutu, beribadah, marsombah hubani Naibata. Janah ai do sihol ni uhur ni Tuhan, sihol pataridahkon hita i tongah-tongah ni kuriata. Jadi malas do nongkan huida, hutangar ma sonai hape malas ni uhurta, pataridahkon ni uhurta bahwa adong garejata. Lang adong sajam hape 19 juta. Lang pasu-pasu ni Tuhan ma ai. Amen. Ai ma. Anggo mungkin anggo na bodari marpikir, au sandiri pe mungkin terpikiran do, ih, sonaha ma holi ai. Paling ma holi 5-5 juta dapot nami ai. Paling ma holi sadia ma hanami pe kuria na baru do. Apalagi situasi pandemi. Tapi ai ma horja ni Naibata na sihol ipataridahkon hubanta. Lang adong sajam 19 juta boi patumpu hita. Malas uhur. Terpuji goran ni Tuhanta. Na paduahon, aha na boi idah hita humbani ambilan on, ase hape bere hita ma balos atap respon na dear do hubani na hinarosuhkon ni Naibata. Jadi anggo adong tugasta pelayananta, ulang be hatahon hita, au lang boi, au panorangku sibuk pe. Halani ambilanta on sihol mangarahkon hita, ase bere hita ma balosta sijengesan hubani Naibata. On malas do kan sonaha semangat ni pangadaan gedung gerejanta. Au mabiar boritan ma sidea. Stres ke tiap borngin, ai aha do holi hanami on. Mangurus pajak an, mangurus pajak on, NPWP, GKPS nini, haganupan. Boi ma hape, boi do boritan halak halak nunda. Jadi, tapi Tuhan mangkatahon hubanta, berikan pelayananmu yang terbaik. Halani aha? Sirsir do au ruh pakon ho, nini tutu. Pamanganku domma hupadas hu pamanganmu. Ai do nini Jahowa. Jadi, tarima kasih, malas uhur. Lambin ma namin boi pataridahkon hita ai domu hubani harosuh ni Naibata. Na patoluhon anggo idah hita humbani ambilan Jeremia on, hape Allah Naibata membekali pakon mangkasomani. Jadi lang hape sahalakta bani na mandalani goluh ari-ari. Melalui ambilan on ipadas do hubani Jeremia, Naibata do mambohali pakon mangkasomani ho. Sonaha pe borat ni goluhmu, sonaha pe borat ni pikiranmu, sonaha pe kelemahan ni pargoluhanmu, haganupan ai ibalosi Naibata. Naibata do mambokali pakon mangkasomani. Ai ma hape hata ni Tuhan domu hubani ambilan hubanta bani siang ni ari on, janah buei do memang pergumulan na idompakkon hita bani goluh on. Janah bani panorang ai Jeremia, Nabi Jeremia mengalami do tong situasi. Naibata sirsir do mangkasomani, moti. Lang hape itadingkon Naibata ia. Janah das hubanta bani sadari on, porsaya hita, lang itadingkon Naibata hita bani goluhta on. Lang itadingkon Naibata hita bani na mandalankon pelayanan i tongah-tongah ni kuria on. Tapi ulang homa, kan halani bani panorang ai kuria Yehuda mardomdom, marborit ni uhur, sampai jam merajuk, sakit hati, kan ai. Tapi anggo Jeremia nini, jadi hancurkan itu. Jadi hita pe boi do manghancurkon ai. Ai anggo adong hita na marlamlam ni uhur, mardomdom ni uhur ijon, benci, merajuk, mari ikut serta melayani untuk bisa menjadi kasih di tengah-tengah kuria. Halani anggo topik minggunta ihatahon do ijon, idilo laho mangkaholongi. Jadi selain nongkan domma adong rencana Tuhan bani goluhta, domu hubani rencana ai do idilo hita hape laho mangkaholongi. Adong do hubasa piga-piga tafsiran pasal teks ambilan on. Anggo ijon ihatahon kan, paima hutompa ho ibagas partapaan, domma hutanda ho nini. Artini on hape adong sada pesan ijai. Pesan dari surga. Ai do adong hubasa sada tulisan tentang ambilan on. Adong topik ni ijai, pesan dari surga nini. Bercerita di sana bahwa semua hidup manusia ini sudah dalam rencana Tuhan. Janah pesan ai ipadas sanggah i partapaan pe hita. Adong do hubasa agak menarik do homa huida pasal ai, janah mengingatkan jemaat pada satu tempat bahwa sadarilah dirimu adalah satu pesan yang disampaikan dari surga. Jadi maharga do hita on da. Hadir hita i dunia on, adong do hape pesan dari surga hubanta. Ase ai ma hape boi galik hita, ase boi homa na tolu ai na dob ipadas hubanta gabe pasu-pasu i tongah-tongahta. Janah ai ma na sihol ipadas ambilanta on, andohar ma bani na dob itangar hita, ipasu-pasu Naibata, gabe ma hita tongon na boi padaskon hata ni Naibata i tongah-tongah ni kuria in. Lang adong be hape alasanta, halani Naibata domma sirsir mangkasomani, mambekali, mamasu-masu hita. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata nami, tarima kasih ma Tuhan, bani na domma itangar hanami hataMu na mapansing in. Ibotoh hanami ma nuan Tuhan, bahwa adong do rencanaMu bani goluh nami, tarlobih kuria GKPS Harapan Indah on. Tarima kasih ma Tuhan, ajar-ajari Ham hanami, ase boi pataridahkon ai, janah gabe malas ni uhur i tongah-tongah ni kuriaMu, i tongah-tongah ni keluarga. Bani panorang on, itonggohon hanami haganup anggota kuriaMu Tuhan, terkhusus GKPS Harapan Indah. Buei pergumulan nami, buei masalah na idompakkon hanami. Iondoskon hanami ma in hu tangan-Mu, Tuhan. Tarlobih hubani niombah na dob ondos hubannami, na dob ipasu-pasu Ham hanami, ase campur tangan Ham, Tuhan. Ase tuk gogoh nami mandalani goluh nami ari-ari, domu hubani na mangujungi rencana-Mu bani goluh nami. Tarima kasih, Tuhan, itonggohon hanami sihol ni uhur nami bani na mangadongkon gereja partumpuan nami marsombah roh hu Bamu, Tuhan. Domma ipungkah hanami langkah nami, janah domma dapotan hanami bani tempat ai. Porsaya do hanami bani kekurangan nami, domu hubani na mangadongkon gereja, ipasu-pasu Ham do hanami. Porsaya hanami, dapotan do hanami bani pasu-pasu-Mu in, janah boi tarboli hanami gedung gereja nami. Tarima kasih ma, Tuhan, pasada Ham ma hanami, ase boi tongon sauhur sapanriah hanami mangkobashon in. Tarima kasih ma, Tuhan, bani pasu-pasu-Mi. Ondos hu Bamu ma tonggo nami on, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakeian na mapansing. Patumpu hita ma galanganta. Semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani hun Bamu do ijalo hanami pasu-pasu, na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami pakon humbani hinadongannami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkononnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei TondiMu, ase lambin ididah, ibotoh janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangannami pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh diri. Tonduy daging uhur ampa gogohmi. Ulang bai na sambor, sai Bamu ma in, ingon gok Bamu ma ahu inomhonmu. Ase sang martumpu ahu Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pargogoh na so tarimbang, harohan ni pasu-pasu. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani ipatalar Ham do holongMu na banggal in marhitei Jesus Kristus, AnakMu in. Tonduy Napansing ma paliharhon uhur nami, ase torang ididah hanami sinondang na hun Bamu. Hasomani janah pargogohi Ham ma hanami haganupan pagori ni kuriaMu, ase ibagas haringgason pakon malas ni uhur mangkagoluhkon janah mangambilankon hataMu. Maidop ma uhurMu. Balosi Ham ma tonggo nami on marhitei AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do sibata harajaon. Laho ma nasiam, janah laho ma hanima mangambilankon, paboa domma dohor harajaon nagori atas in. Pamalum hita ma naborit ni naboritan, pargoluh na matei, ase haganupan in gabe pasu-pasu i tongah ni kurianta. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduynta be. Amen. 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 Horas ma hubanta, selamat hari Minggu. Ya, terima kasih buat kita semua. Ibadah telah selesai. Mungkin kita bisa memberikan waktu sebentar. Setiap perkembangan yang ada di gereja kita ini yang tidak tercantum di ting-ting bisa kita selesai ibadah ini. Yang pertama nanti bagaimana perkembangan pembelian gereja dari pengadaan gereja, terus bagaimana teknis BNU nanti dari Porhangir juga menyampaikan. Jadi sebelum itu kami informasikan bahwa hari ini ulang tahun jemaat GKPS Ancol. Jadi semua pendeta bertugas di sana, kemudian Bapak Wapeng di sini tidak hadir untuk mewakili PHMJ di GKPS Ancol. Untuk itu kami persilahkan untuk pengadaan gereja untuk menyampaikan perkembangan bagaimana update gereja kita yang baru. Kami persilahkan. Ya, selamat hari Minggu ma banta ganupan. Sekedar informasi dari tim pembangunan dan tim pengadaan gereja GKPS Harapan Indah yang dapat kami sampaikan sampai saat ini, puji Tuhan, segala urusan yang di minggu-minggu lalu kita sudah ada melakukan pertemuan-pertemuan dengan si pemilik gedung yang diwakili oleh Bapak Romanson dan PMJ. Dan selanjutnya itu berjalan dengan baik, dan kami juga selaku dari tim pembangunan dan pengadaan gereja mangkatahon terima kasih bani nasiam atas partisipasi nasiam bani sadari on, boi do kumpul 19 juta lebih kurang. Ini halani saahap mando hita. Ai do menurut hanami. Mungkin untuk ke depan di tanggal 33 Februari akan ada juga kita lakukan pembayaran sebesar 1 M. Dananya sih sudah beberapa, sebagian besar sudah terkumpul, dan yakin dan percaya anggo satonggo do hita tarbayar do holi ai. Jadi mungkin hatahon hata tambahan humbani wakil ketua pakon sekretaris. Ya, shalom bani hita ganupan. Parlobei au mangkatahon terima kasih, pasal tongkan na songon parokon parhanger kenai, parhanger tai. Abang menyangka au boi sonai, tapi memang sudah mulai kelihatan daripada kekompakan kita itu, kebersamaan luar biasa. Langsung 19 juta. Saya juga nggak nyangka. Tapi memang gesing do hita songon na seram-seram, tapi memang urai. Jenges do, alo gesing do. Anggo urai pe jenges do. Ya, terima kasih ma anggo boi nian. Nah, ini 2 M 550 lah, ya, dan sebenarnya yang ada uang kita sisa pembelian gereja 898 juta. Tapi sebenarnya masih, tapi posur on ini masih kelihatan apa, kebersamaan itu, ya. Cahaya itu mulai melihat. Karena apa? Yakin do au. Ibarat kita sonai pasti bagas minggu bahat do hita pasu-pasu. Minggu depan tampil homa, alai tampil pasu-pasu lagi hita. Jadi terima kasih ma. Jadi au sebagai apa, ketua pengadaan, untuk perkembangan daripada ruko, na parlobei, kalau deal, sudah deal. Tidak ada lagi apa, tidak deal, istilahnya antara yang punya ruko dengan saya sudah deal. Keabsahan daripada sertifikat, dua-duanya sudah di notaris. Ya. Sudah di notaris. Dan tempo pembayaran mungkin sudah diterangkan kemarin. Tapi kalaupun ada yang kemarin belum, enggak, kebetulan tidak ikut ke gereja, ya oke, saya terangkan sekarang. Pembayaran yang satu, yang harga 1 M 350, hanya bisa dua kali. Yang pertama kita tanggal 3, untuk yang satu ruko kita bayar 500 juta. dan pelunasan di bulan April. Itu yang pertama. Yang harga 1 M 350 juta. Yang kedua, kita juga bayar 1 M, 500, yang harganya 1 M 250. Kita harus bayar juga tanggal 3, 500 juta. Dan tanggal, bulan 5 juga kita harus bayar itu sekitar 400 juta, pelunasan di bulan Agustus awal. Itulah cara pembayaran kita. Sekarang karena ini langsung, kalau rencana langsung dialihkan ke yayasan, makanya hanya administrasinya yang sekarang masih dalam proses. Hari tanggal 3 itu harus ada, karena sudah beberapa yang saya kirim ke Porhanger dan ke sekretaris yang Porhanger itu haba kurang dua lagi kali belum terpenuhi. Yang intinya supaya bisa langsung diakadkerikan dan dibalik nama. Hanya tiga ini lagi dari yayasan, persyaratan dari yayasan. Ya, bagas ongga hita, mudah-mudahan yayasan homani pudas mangirimhon ai, boi langsung selesai. Dan na opathon, malas uhurta, dia anggo bulan 6, abu hita on minggu. Yakin saya. Saya sudah yakin saya, sudah bisa. Tapi na hurang ni nangkin ai untuk lana nangkin ai dokon 818 juta, berarti untuk hari Senin tanggal 3 kita masih kurang 112 juta lagi. Tadi udah 19 juta datang. Tapi Porhanger iboto bahen juga dia mana. Ai Porhanger ma patorangkon ai. Atau dia pada Porhanger. Tapi yang jelas uang kita 892 juta ya. 89 juta. 110 juta lagi untuk tanggal 3, 4 hari lagi. 5 hari lagi. Kita harus kumpulkan itu. Oh, berarti tadi sudah dapat 19 juta ya. Oh, berarti 90 juta lagi. Untuk 4 hari, dari mana kita dapat itu? Mungkin Porhanger lah yang urusannya itu. Yang penting saya bekerja untuk administrasi, saya lakukan. Tapi anggo duitna, serahkon ma Porhanger. Ai ma anggo bakku sebagai ketua tambah sekretaris. Terima kasih banta ganupan, nangkin ai domma ipatorang jelas, janah mungkin atap adong pe hita na lape manangar berita on jelas ai ma rencana pembelian ni gedung gerejanta, halani ijon mangontrak do hita, harapanta bani bardos tonga ni taon atau ujung ni taon on holi, boi ma hita manempati gedung na baru. Gedung ai, ai ma i Ruko Aralia, Blok HY 37, 39, dua ruko. Pos uhur nami, satonggo hita haganupan, marsiurupan hita, halani yakin do hanami, ibagas dos ni riah haganupan, boi on dear mardalan, janah tercapai. Jadi ai ma, bere hita uhur pakon panorangta, sonai age marhitei pasu-pasu na dob ibere Tuhan hubani hita masing-masing, boi saling berbagi hita. Ai ma ipangindokan nami jon. Jadi, sonai ma hata nami, terima kasih ma. Ya, dear, terima kasih hubanta haganupan. Jadi, au mampakuhon da sakanang mai hubaso sidea. Jadi sebenarnya untuk na ari Jumat, domma laho hanami PMJ pakon pengadaan gereja, gedung gereja hubani Porhanger Bekasi, Abang John Freddy Purba. Janah ipindo hita 200 juta pinjaman. Jadi ase boto hita homa, artinya sonai ma hape pangurupion marhitei pasu-pasu ni Tuhan. Lang homa halani hanami kawan-kawan ni bere ai da. Lang, tapi pitah halani pasu-pasu ni Tuhan. Jadi domma salosei na 1 M ai. Nah, tapi dalam bentuk pinjaman. Lang iboto hita homa sonari, halani hanami PMJ sion mambahen step-step horjani. Halani maningon terlibat do resort. Piga-piga informasi jemaat Cempaka Putih pakon Ancol holi marjanji iman do tong sidea domu bani pengadaan gedung gerejanta. Jadi domma ipadas hanami haganupan. Jadi malas ma uhurta domu hubani rencana na madear na ibaen hita. Jadi lang pala mabiar hita. Hanami mandalanhon haganup rencana, tapi ibagas satonggo hita haganup. Ai da sana sihol hupadas. Jadi, ase boto hita, berarti hari tanggal 3 ibayar hita ma ai. Hubani pengadaan gereja pakon pembangunan, iji holi ibayar tanggal 3, mintor irenop ma tangga pakon ibaen kamar mandi, ase boi paling tidak na i lobei on lobei ge boi tarida bentukni. Lantai 3 mungkin sikola minggu, lantai 2 holi mungkin konsistori atap aha ibaen hita. Na hu pudi ai iparata pitah itutup lobei atapni. Kira-kira sonai ma holi gambaranni. Baru idah hita ma holi domu hubani horja on, tontu haganup do hita maningon ambil bagian. Halani tanggal bulan 7 ulang tahun ni kurianta, boi ma taridah namin pelayananta. Paduan suara ni wanita, seksi inang, bapa, na maposo, sekolah minggu, majelis, ase holi bani acara ai piga-piga diundang hita, lang homa haganupan. Rencana holi baen hita i Sport Club Harapan Indah. Adong do gedung ni sidea na marganjang ge, anggo lang salah au, marsap 5 hali 30 atap sadia. Ai holi ase melalui hanami holi PMJ mamastihon gedung ai, tapi undang hita ma na porlu, artina na mambere uhur, hubani piga-piga na dob ikoordinasihon hita hubani pengurus Resort Cempaka Putih. Tapi hita ma haganup ijai na ma ambil bagian, terkhusus ma hubani sidea niombahta na marmusik. Jadi songon konser ma holi baen hita ijai, mudah-mudahan lewat Porhanger Bekasi boi konek homa hu bupati. Jadi anggo itotok hita sanggah fundraising kan, pitah via Zoom do, tapi halani ise na mangundang, boi bereni 200 juta. Kira-kira sonai ma holi rencananta. Jadi ase tonggonta pe hubani Tuhan, lang pala gober hita, tapi ibagas satonggo hita, pasti boi do holi ai torsa haganupan. Ai ma na sihol hupadas hubanta, janah pengadaan gedung gereja pakon pembangunan maningon transparan. Ai do pesan nami hubani sidea. Jadi haganupan hita terlibat hari demi hari horja ni sidea. Atap dong homa hita, lima sak semen nambakku nini kan, lang na boto ma kan. Songon adong ia mardalani, au batu bata ma nini, agak murah boi adong hasomanku, boi boleh ma. Kira-kira sonai ma holi carani baen hita. Tapi na pasti pengadaan gedung gereja pakon pembangunan anggo domma ibayar hita, mintor irenovasi ma, ipatugah ma hubanta sonon ijon gambarni, sonaha do gambarni. Ase haganupan atap dong masukan, boi respon hita tene. Halani giatta ganup do ai. Sonai ma ni uhurhu, tarima kasih ma hubanta haganupan, selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Salam-salaman hita. Horas ma.